Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Քիչ առաջ Victory Academy, մեր դպրոցը, Victory դպրոցն էի եւ առաջինէն մինչեւ չորրորդ դասարան chapel-ին խօսեցայ եւ շատ ուրախութիւնով, այո, մարմինս տկար էր, բայց ըսի՝ Տէր, երբ որ ես տկար կը զգամ, դուն զիս կը զօրացնես, իր շնորհքը հերիք է մեզի այս օրուան համար, եւ շատ ուրախութիւնով գացի եւ Տէրոջ խօսքը տուի։ Եւ հոն չորրորդ դասարանի մէջ անշուշտ իմ թոռնիկս ալ հոն է, Նոյեմին, եւ կ'ուրախանամ, երբ որ գիտեմ, որ մէկ հատը իմ թոռնիկս է, միւսներն ալ շատ կը սիրեմ, բոլոր պզտիկները, եւ մեր դպրոցը, որ Տէրոջը խօսքը միշտ կը քարոզուի իրենց մէջ, ուղղակի Տէրոջը խօսքը իրենց սիրտերուն մէջ կը ցանուի իրենց պզտիկ տարիքէն։ Եւ այսօրուան նիւթս, որ ուրախութիւնով գացի, քանի որ Յովսէփի կեանքը կը կարդայի Ծննդոց գիրքին մէջ, եւ ինծի համար անգամ մը եւս մեծ օրհնութիւն եղաւ։ Այո, պզտիկութենէս այս պատմութիւնը շատ լսեր ենք, մեր մեծ պապաները, մեծ մամաները, մեր ծնողքը, կիրակնօրեայի ուսուցչուհի, մանաւանդ Սիվարդ քոյրիկը, որ իմ կիրակնօրեայի ուսուցչուհիս էր, կը պատմէին այս պատմութիւնները եւ մեր սրտերուն վրայ կը գրուէր։ Եւ երբ որ կը կարդայի այս պատմութիւնը անգամ մը եւս, եւ Ծննդոցի մէջ 37-րդ գլուխէն կը սկսի Յովսէփի մասին եւ մինչեւ 50-րդ գլուխը, միայն մէկ գլուխ մը հոն, 38-րդ գլուխն է, որ Յուդայի մասին կը գրուի, բայց մնացած 13 գլուխները բոլորը Յովսէփի կեանքն է։ Եւ շատ դժուար կեանք մը, այո, ինքը ծնաւ ընտանիքի մը մէջ, որ Յակոբ եւ Ռաքէլ ունեցան զինքը, բայց Յակոբ, քանի որ ուրիշ կին ալ ունէր, ուրիշ անձերէ ալ զաւակներ ունեցաւ, Յովսէփը 11-րդ զաւակն էր, որ ծնաւ, եւ բայց կ'ըսէ, որ Յակոբ Յովսէփը շատ կը սիրէր։ Յակոբ Յովսէփը շատ կը սիրէր եւ իրեն տուաւ պատմուճան մը գունաւոր գոյներով։ Եւ երբ որ կարդացի անիկա, շատ անգամ զգոյշ պէտք է ըլլանք մենք ծնողներ, որ պզտիկները չի խորհին, որ մէկը միւսէն աւելի կը սիրենք։ Այո, մենք միայն երկու հատ զաւակներ տուաւ մեզի Տէրը, բայց վերջը տուաւ մեզի Բենջամինին տիկինը Ալիսան, առաջ անշուշտ Ջենիֆերին ամուսինը Քերբին, եւ հիմա կը հաշուեմ, որ չորս զաւակներ ունինք եւ ունինք վեց թոռնիկներ Տէրոջը շնորհքով, բայց շատ զգոյշ եմ, քանի որ թոռնիկներս միշտ կ'ուզեն ըսել ինծի, որ մեծ մամա, դուն ինծի միւսներէն աւելի կը սիրես։ Իրենք կ'ըսեն ինծի, ես կ'ըսեմ իրենց ոչ, բոլորդ նոյնը կը սիրեմ, բոլորդ նոյնը կը սիրեմ, քանի որ հոս Յակոբ, քանի որ Յովսէփը աւելի սիրեց, իրեն տուաւ գունաւոր պատմուճան մը, որ միւս եղբայրները սկսան նախանձիլ իրեն։ Սկսան նախանձիլ Յովսէփի, եւ երբ որ 17 տարեկան էր, կը սկսի 37-րդ գլուխը, եւ կ'ըսէ, երբ որ Յովսէփ 17 տարեկան էր, եւ երբ որ գնաց իր եղբայրներուն քով, որոշեցին, որ զինքը պիտի առնեն եւ այդ փոսին մէջ, գուբին մէջ պիտի նետեն զինքը, որպէսզի իրեն նեղութիւն պատճառեն, չէին որոշած, որ մեռցնեն զինքը, բայց այդ ատեն, երբ որ իր վրայէն պատմուճանը պատռեցին եւ առին, հանեցին այդ նախանձ վիճակի մէջ, նետեցին զինքը գուբը, հոն գլուխներէն մէկուն մէջը, որ շատ գեղեցիկ է, կ'ըսէ, որ եւ Տէրը Յովսէփի հետ էր, եւ Տէրը Յովսէփի հետ էր։ Մի քանի անգամ կը կարդանք այդ համարները, որ եւ Տէրը Յովսէփի հետ էր։ Երբ որ կը կարդանք այս համարները եւ գիտենք, որ Տէրը Յովսէփի հետ էր, եւ ճիշդ 39-րդ գլուխի մէջն է, որ կ'ըսէ ասի, Յովսէփ ինքը երազներ կը տեսնէր, գիտէր, որ իրեն մասնաւոր երազներ տրուեր էր եւ գիտէր, որ ասոնք նշանակութիւն ունին, բայց ինք 17 տարեկան էր։ Չէր գիտեր այդ երազները, որ երբեմն, երբ որ Տէրը մեզի կը ցցնէ վիճակներ, որ ուրիշներուն պէտք չունինք ըսելու, արդէն Տէրը իր ծրագիրը մեզի համար չի փոխուիր։ Պիտի պատահին այս ծրագիրները, բայց ինք իր եղբայրներուն երբ որ պատմեց, աւելի բարկացան իրմէ։ Աւելի բարկացան իրմէ, բայց երբ որ 39-րդ գլուխի մէջ կարդացի, կ'ըսէ, եւ Տէրը Յովսէփի հետ էր։ Եթէ երթայինք իրեն գուբին մէջ եւ ըսէինք, որ Յովսէփ, դուն աս գուբին մէջն ես, այո, քու եղբայրներդ քեզի նետեցին, այո, վրայէդ պատմուճանը պատռեցին, բայց Տէրը քեզի հետ է, արդեօք ի՞նչ պիտի ըսէր Յովսէփ։ Պիտի ըսէր, որ ինչպէս կ'ըսես, որ Տէրը ինծի հետ է, նայիր ինչ վիճակի մէջ եմ։ Մենք ալ մեր վիճակներուն մէջ երբեմն կը մոռնանք, որ Յիսուս խօսք տուեր է մեզի։ Յիսուս ըսաւ, ահա ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Յիսուս ըսաւ, ձեզ պիտի չի թողում, երեսէ պիտի չի ձգեմ։ Այդ երգը շատ կը սիրեմ, որ կ'ըսէ, ոչ, չթողուր զիս, ոչ, չթողուր զիս, խոստացաւ երբեք չթողուր, չթողուր զիս առանձին, ոչ, չթողուր զիս, ոչ, չթողուր զիս, խոստացաւ երբեք չթողուր, չթողուր զիս առանձին։ Երբ որ կը յիշենք, որ Տէրը մեզի հետ է մեր վիճակներուն մէջ, կրնանք դիմանալ այդ վիճակներուն, գիտնալով, որ Տէրոջը ծրագիրները չեն փոխուիր։ Կ'ըսէ Երեմիա 29:11, ես գիտեմ ծրագիրը քեզի համար։ Այո, վիճակներու մէջէն կ'անցնինք, անցեալ շաբաթ շատ դժուար վիճակներու մէջ էի, եւ ըսի, որ Տէր, կը տեսնես ուր եմ, կը տեսնես ինչ վիճակի մէջ եմ։ Այո, կը տեսնէ։ Այո, ինքը ծրագիր ունի։ Այո, ինքը ամէն բաները բարի գործակից կ'ընէ անոնց, որ զԱստուած կը սիրեն։ Անոնց, որ զԱստուած կը սիրեն։ Հռոմայեցիս 8:28։ Եւ երբ որ կարդացի Յովսէփի կեանքը, այո, ոչ թէ միայն գուբին մէջ նետեցին, հանեցին անտեղէն, ծախեցին իրեն, իր եղբայրները ծախեցին իրեն, այնպէս տեղ մը, որ ոչ լեզուն գիտէր, ոչ երկիրը գիտէր, Եգիպտոսի երկիրը գնաց, եւ ես շատ կը սիրեմ Եգիպտոսը, այո, իրենց լեզուն ալ շատ կը սիրեմ, քանի որ հայրս շատ Եգիպտոսի մէջ քարոզեր էր, եւ երբ որ թարգմանութիւնով կը քարոզէր ինք անգլերէնով եւ կը թարգմանէին եգիպտացի արաբերէնով, որ շատ կը սիրէի, կը սկսէի սորվիլ նոյնիսկ։ Ինքն ալ սկսաւ լեզուն սորվիլ Եգիպտոսի մէջ։ Կը հաւատամ, որ երբ որ զինքը դրին Փոթիֆարի տունին մէջ, որպէսզի հոն աշխատի, հոն ծախուեցաւ ինքը, եւ վերջն ալ իրեն համար սուտ խօսուեցաւ, վերջն ալ նետուեցաւ բանտին մէջ։ Երբ որ կը կարդաք այս պատմութիւնները, իրական են։ Տէրը հոս իրեն համար 13 գլուխներ տուաւ, որովհետեւ շատ կարեւոր էր Յովսէփի կեանքը։ Գիտնալ, որ այո, Յովսէփ նեղութեան մէջ էր, այո, Յովսէփ դժուարութեան մէջ էր, այո, Յովսէփ չսիրուեցաւ իր չորս կողմիններով, ծախուեցաւ, փոսին մէջ ինկաւ, սուտ խօսեցան իրեն համար։ Երբ որ կ'երթանք իրեն բանտին մէջ, կ'ըսենք, Յովսէփ, Տէրը քեզի հետ է։ Արդեօք կ'ըսէր, որ չեմ գիտեր, ինչպէս կ'ըլլայ Տէրը, որ ինծի հետ է, ահա բանտին մէջն եմ ես։ Եւ երբ որ վերջն ալ ինքը երկու հոգիներ, որ թագաւորին աշխատողներէն բանտին մէջ նետուեցան, երազ տեսան, ինքը անոնց երազները մեկնաբանեց։ Երբ որ մէկ հատին ըսաւ, որ դուն երբ որ թագաւորին առջեւ պիտի կայնիս անգամ մը եւս, յիշէ զիս, եւ այդ անձը 2 տարի մոռցաւ իրեն, 2 տարի ալ բանտին մէջ մնաց, բայց Տէրոջը ծրագիրը չփոխուեցաւ Յովսէփի համար։ Եւ վերջը, երբ որ թագաւորը երազ տեսաւ եւ Յովսէփը կանչեցին, մաքրեցին զինքը, բերին զինքը, 30 տարեկան էր, 13 տարիներ դժուարութիւններու մէջ, նեղութիւններու մէջ եւ այդպէս տեղեր, որ մէկը չի կար, որ իրեն օգնէ, բայց կը յիշեցնէր Տէրը իրեն, որ վստահ եմ անոր, որ ես քեզի հետ եմ, ես քեզի հետ եմ, Յովսէփ, ես քեզի հետ եմ, Յովսէփ։ Եւ երբ որ երթանք 45-րդ գլուխի մէջ, անոր համար գիտեմ, որ ինքը գիտէր, որ Տէրը իրեն հետ է։ 45-րդ գլխուն մէջ, երբ որ կու գանք, եւ եղբայրները եկան Եգիպտոս, եւ այո, եղբայրները իրեն առջեւ խոնարհութիւն ըրին, մի քանի անգամ, ոչ թէ միայն մէկ անգամ, քանի որ եկան, որ գնեն հաց, գնեն այդ բանը, որ միայն Եգիպտոսի մէջ կար, եւ այդ ատեն արդէն Յովսէփ թագաւորին երկրորդը եղեր էր։ Այդ էր ծրագիրը Տէրոջը, զինքը տարաւ Եգիպտոս, որպէսզի երկրորդը ըլլայ։ Երբ որ կը կարդանք 45-րդ գլուխի մէջ, իր եղբայրներուն կը դառնայ եւ այսպէս կ'ըսէ. «Ուստի հիմա», 5-րդ համարին մէջ, «ուստի հիմա զիս հոս ծախելուդ համար մի վշտանաք ու ձեզի ծանր չերեւնայ, վասն զի Աստուած ղրկեց զիս ձեր առջեւէն կեանք պահելու համար»։ Աստուած էր, որ զիս ղրկեց ձեր առջեւէն կեանք պահելու համար, 7-րդ համարը, եւ Աստուած զիս ձեր առջեւէն ղրկեց, որպէսզի երկրի վրայ ձեզի տեսնել, ձեր կեանքը պահէ, եւ վերջն ալ 8-րդ համարը, եւ հիմա զիս հոս ղրկողը դուք չէք, եղբայրներուն կ'ըսէ, հապա Աստուած է, որ զիս փարաւոնի հայր եւ իր բոլոր տանը տէր ու Եգիպտոսի բոլոր երկրին իշխանը դրաւ։ Աստուած էր, որ ըրաւ ինծի համար այս բանը։ Երբ որ մեր կեանքերը Տէրոջը ձեռքերուն մէջ են, այո, ես 7 տարեկանիս, երբ որ իմ սիրտս Տէրոջը տուի, երբ որ այդ վայրկեանէն սկսայ քալել Տէրոջը հետ, չէի հասկնար լման ինչ ըսել է, բայց գիտեմ, որ իմ կեանքս իմս չէ։ Գիտեմ, որ իմ կեանքս Տէրոջ ձեռքերուն մէջն է։ Նեղութիւններու մէջ, դժուարութիւններու մէջ, ցաւերու մէջ, վիճակներու մէջ Յիսուսի խոստումը չի փոխուիր։ Ահա ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Ձեզ պիտի չի թողում, ձեզ երեսէ պիտի չի ձգեմ, կ'ըսէ Տէրը։ Եբրայեցիսի մէջ յստակ կերպով գրուած է, եւ երբ որ կու գանք 50-րդ գլուխը, կ'ըսէ Յովսէփ, 50-րդ գլուխ, Ծննդոց, 20-րդ համարը. «Թէպէտ դուք ինծի դէմ չարութիւն խորհեցաք, բայց Աստուած զիս աղէկ դարձնել խորհեցաւ»։ Կ'ըսէ, որ Հռոմայեցիս 8:28-ը, ամէն բաները բարի գործակից կ'ըլլան անոնց, որ զԱստուած կը սիրեն։ Այո, չարիքը, որ կու գայ մեր կեանքերու մէջ։ Յիսուս ըսաւ, Յովհաննու 10:10, գողը կու գայ գողնալու, մեռցնելու, թշնամին կու գայ գողնալու, մեռցնելու, կործանելու, բայց ես եկայ կեանք բերելու, կեանք բերելու յաւիտեանս յաւիտենից։ Անոր համար կրնանք մենք ալ Յովսէփի պէս ըսել. «Այո, թշնամին եկաւ, ինծի համար նեղութիւն, դժուարութիւն, գէշութիւն կամ չարութիւն խորհելով, բայց Յիսուս եկաւ մեզի կեանք տալով»։ Այս առտու պզտիկներէն մէկը վազելով քովս եկաւ չորրորդ դասարանէն եւ ինծի տուաւ թուղթ մը, ըսաւ, որ այս համարը քեզի համար գրեցի։ Եւ 3:16 Յովհաննու, վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, քեզ եւ զիս Աստուած այնպէս սիրեց, տուաւ իր որդին մեզի համար, որպէսզի ով որ անոր հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Այո, մենք եկած էինք այս աշխարհ, որպէսզի կործանուինք, մեռնինք, մեր հոգին կործանի, որովհետեւ Սատանան մէջը գործեց այդ Ադամ Եւային, եւ ատկէ վերջը մեղքը սկսաւ շատնալ, բայց Յիսուս եկաւ, որպէսզի դուն եւ ես կեանք ունենանք, ոչ թէ միայն կեանք, հապա աւելիով կեանք։ Life abundant, life abundant Յիսուս կու տայ մեզի։ Եւ անոր համար այսօր մենք ալ կ'ըսենք Սատանային. «Դուն չարիքի մեզի դէմ եկար, բայց Տէրը բարիքի պիտի փոխէ այդ չարիքը»։ Քանի որ մարդիկ ամէնուն կ'ըսեն. «Օ, Աստուած բարիքի պիտի գործածէ այդ եղածը քու կեանքիդ մէջ»։ Ոչ, կ'ըսէ, որ անոնք որ իրեն կը հաւատան, անոնք որ իրեն կը պատկանին։ Հռոմայեցիս 8:28-ը, որ շատ կը սիրեմ այդ համարները, անշուշտ, Տէրոջ խօսքը, ամէն խօսքը կը սիրեմ, բայց 8:28-ը կ'ըսէ մեզի. «Սակայն գիտենք, որ ամէն բաները բարի գործակից կ'ըլլան անոնք, որ զԱստուած կը սիրեն, որոնք անոր նախասահմանութիւնովը կանչուած են։ Բոլորս ալ իրեն կրնանք հետեւիլ, քանի որ ըսաւ. «Վասն զի Աստուած սիրեց այնպէս բոլոր աշխարհը, տուաւ իր միածին որդին քեզի եւ ինծի համար, որպէսզի ով որ հաւատայ», ով որ հաւատայ, մեր սրտերով, մեր մտքերով, մեր լման էութիւնով պիտի ունենանք կեանք յաւիտեան։ Այսօր պզտիկներուն երբ որ կը խօսէի եւ այո, վերջն ալ երբ որ աղօթեցի, շատերը ձեռքերնին վերցուցին եւ կ'ուրախանամ, քանի որ ես ալ քանի անգամ ձեռքերս կը վերցնէի, առջեւ կ'երթայի, երբ որ հայրս կու տար այդ հրաւէրը, որպէսզի գանք եւ Տէրը ընդունինք, բայց 7 տարեկան մինչեւ 8 տարեկան չէի եղած, այդ ամիսը Տէրոջը տուի իմ սիրտս, գիտնալով որ, այո, ես կ'ուզեմ Տէրոջը հետեւիլ, եւ մինչեւ այսօր Տէրը երբեք զիս չէ թողուցած։ Այո, երբեմն մոռցեր եմ, որ Տէրը խոստում տուեր է ինծի, բայց Տէրոջը Սուրբ Հոգին կու գայ եւ կը յիշեցնէ մեզի. «Մի վախնար, ես քեզի հետ եմ։ Այս բանին մէջէն ալ որ կ'անցնիս, ես բարիքի պիտի փոխեմ այս բանը», քանի որ Տէրը կ'ըսէ Երեմիայի մէջ. «Ես գիտեմ ծրագիրս քեզի համար»։ Տէրոջը ծրագիրները թող ըլլան մեր կեանքերուն մէջ ամէն օր, քալենք իրեն հետ, մտիկ ընենք իր խօսքին։ Տէրոջը խօսքը մեր ձեռքերուն մէջն է, կարդանք, հնազանդինք եւ վստահինք իրեն։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։